Владимир Соловьёв Россияның журналистер пірігізінің кнезіне пылтыр кӱскӱде табылған. Ӱр дее полбаанда, ол Россия президентінең тоғасхан, саннығ технологиялар паза коммуникация министерствозынаң палғалыс тутысхан. Республиканың хабарҷыларынаң тоғасханда, ол таныхтаан: журналистер пірігізі хазна чуртазында кӧріндіре орында поларға кирек. Пу пӧгінні толдырар ӱчӱн кӧп тоғыс апарылча. Пу чылда ла аймах пасха регионнарда хабарҷыларның 20 азыра форумы иртірілер. Пазағы чылда андағ улуғ чыылығ Хакасияда полары кӧрілче. Владимир Соловьёв паза республика пазы Виктор Зимин пу сурығны тоғазығда ӱзӱргеннер. Пу чылдаң сығара Россияның саблығ журнализі ат пиріліп пастир. Аарластығ атха 20 азыра чыл тоғын салған, пӧзік чидіглерге читкен хабарҷылар турызар. Владимир Соловьёв чыылығ араласчыларының аймах сурығларына нандырған. И рассказала о работе.